kaitu kaham bini hamsak ma khairok ma hamari pai playa au khasrang di tong thopi tangi male mok sang nani liya tabu wana sang nani liya tabu kafra nani nang liya tabu tangi male Jisu Kristo osung saro bebak sini Khlaithaino tongmani bo Khlailang ka cross Sakao hallelujah tabuk jeng Lenglajaknai relax Khlaithaino akai tu di saklombo o Jisu Kristo samang pairi kelangmani a saklombo ki akai tu di saklombo ki jeng rest Khlai tongnani si te kai tu na hambai rewi bini mungno kusuk Khlaidani si hallelujah amen Ephesians chapter 1 verse 3 wo okong sao Zebro Kristo bai thansang nai rok brong ni bagi kai tur chukrahani tong kri ui kai tur hamari Khlaithaino sao hallelujah abuni bagi no te nini ani bagi mungsa suk khlai jangnani ba mungsa suk nango obo hai grikha tangi himle Jisu Kristo bebag no cross Sakao nini ani je Khlaithaino tongmani khlai klangkha tabuk complete sineng ang tabuk samung paijago si hallelujah jefru samung paijak te ar kakrana nanglia ajakawo lengla mungsi misi amen amen abon bagi faidi Simon di Jisu Kristo cross Sakao nini bebag Khlaitai sumsongni manthai bebag no boru dui langka kaham siminono yafarka hallelujah faidi ozorawo nang Simon tidi kafrawi saksangno lengprawi tongnani joraya relax Khlai akai tuni kangkhongi Sakao moke tong thogui kai tuna hamari tongnani simisi hallelujah amen 2 minit pun kali ya